yog Nplog tua nej, nej ua tau tau, Nyab Laj los nej ua tau tau, Suav los nej ua tau tau. Tab sis tus poj niam no lam yog ib tug neeg Hmoob hauv zej hauv zos na, twb tsis hais muab ntaus tuag rau, lam khuj no xwb. Nej cov ntsej muag ntawd nej mas tas zej tas zos mas tuaj cem taw tawm nkig rau tus txiv neej Hmoob ntawd, ntshe muab tsuj ntaus tas peb tug dav thiab na. Ces hnub no kuv hais rau nej cov pej xeem nyob hauv teb chaws Nplog tias Hmoob na, yog xav khaws koj lub npe Hmoob thiaj ua kom lawv saib taus koj, yuav tsum sawv ua tus txiv neej Hmoob, txhob ua ces tus tuag li ces ntsej muag tuag ntawm nej. Es muaj teeb meem no yus tsis daws ntawm yus txhais tes, yuav mus hais rau lwm tus tias, o, koj hais rau lawv na, koj pab lawv, koj ua no. Twb nyob ntawm koj txhais tes koj twb tsis ua, lwm tus ua tau tsis rau koj no na los. Hnub no kuv hais rau nej cov pej xeem nyob xum pos los Hmoob tau tom na, hais tias nej yog tsiaj xwb, nej tsis yog neeg. Yog nej yog neeg, thaum luag phem rau nej, nej txawj nrog luag hais cai, nws tsis nrog koj hais cai, ua li nws ua ntag. Ntxiv no mas kuv hais rau cov nom tswv Hmoob Nplog na, nom tswv Hmoob Nplog nej nyob xum pos los na, hais rau nej na, peb cov Hmoob nyob tom hav zoov, Hmoob Vaj Pov, Hmoob Caub Fab mas xam tias neeg phem na los. Es nim no zaum tas no lawv muab tswv yim lub peb hlis ntuj thiab na, tua muab qau txiav rau qau noob qes rau noob qes, nyuj nyuj plab rau nyab plab es muab tso ntiaj teb saib. Mas xam tias peb cov Hmoob Vaj Pov, Hmoob hav zoov, Hmoob Caub Fab na yog neeg phem na na. Es nej thiaj tsis muaj ib tug tawm los hais ib lo lus no na. Nej tseem luag thiab nej tseem hais tias cov yim Hmoob Vaj Pov, Hmoob hav zoov, Hmoob Caub Fab na neeg phem na na, nej tseem hais li cov nom Nplog hais na. Tab sis tsam no na thiaj nej cov neeg zoo na twb nyob tog xom pos pos los ne. Es nej cov nom ntawm nej na, nej los ua nom saib Nplog los, los saib Hmoob na? Nej ua Nplog tus thawj los, los saib Hmoob tus thawj na? Kuv ntseeg hais tias nej cov ntsej muag nom Hmoob Nplog ntawm koj, yog nej mus saib Nplog, Nplog muab nej ncaws, nej tsis muaj chaw khiav na los, Nplog tsis yuav nej os. Tab sis twb muaj cov pej xeem Hmoob nyob rau lub teb chaws Nplog sab xom pos pos los na, ua nej cov pej xeem na, nej thiaj, lawv thiaj tsa nej los ua twm laj lias na. Es yog cas hnub no muaj qhov teeb meem zoo li no na, es luag muab tus poj niam no ntaus tuag tsuj tuag, es cov tau muaj no sawv ntawd ntsia na, nej cov nom tswv nyob teb chaws Hmoob Nplog nyob teb chaws Nplog no nej tuag tas los? Nej los ua nom los nej los ua dev na? Yog nej yog nom na, cov pej xeem no hais tsis tau na. Ua cas nej tsis hais? Cov pej xeem ntshai tuag nej twb sawv ua nom los hais kev ncaj ncees, ua cas nej tsis ua? Tus nais npab nyob lub zos no tuag twg lawm? Tus tas xeem nyob rau thaj tsam no tseem mus nrhiav nws lub qhov ntxa rau qhov twg lawm? Tus cawv meej na na, koj tseem mus laig dab tsi los cawv los? Tus xom xom na nyob rau lub khuam na na, koj qhov muag dig los? Cas koj thiaj tsis pom tej teeb meem no koj thiaj tsis daws, es koj tseem cia Nplog caij tsuj? Tsab nyiaj hawm nyiaj hauv pas thas xab phas xom pos pos los thiab pas thas kev ncaj ncees teb chaws Nplog twb hais tawm hauv xab phas ne hais tias nim no yuav tsum muab kev ncaj ncees rau npas ntas xu nphaum. Es yog hais tias qhov twg ua yuam kev ua tsis yog lawm, cov pej xeem muaj cai tawm los hais, es kom keb khais no ne. Tsab nyiaj hawm, koj cov lus no koj lam hais xwb los, los yog yeej muaj nyob rau kod mais na? Yog muaj li koj hais, hnub no muaj teeb meem lawm, sawv los daws na. Txhob cia peb cov neeg txawv teb chaws no muab nej rhuav rhuav, rhuav ces cuag li peb rhuav nej ces cuag li peb rhuav peb tiag xwb. Es yog no hnub no kuv hais rau nej cov nom tswv Nplog na, uas Hmoob Nplog na, nej sawv los no los tiv thaiv pej xeem, tsis yog nej ntshai nej tus nom poob, es nej cia lwm tus caij tsuj Hmoob li no. Yav tas kuv hais rau nej, cov neeg tom hav zoov los ze ces nws lub qub zam zaws dai zam zaws, lub ej lub thu, phan thu, phan tri phan ej, cov Hmoob Cob Fab mus deb me ntsis, ces nws qub poob zam zaws nws poob no. Lawv tsim peb cov Hmoob Cob Fab tag ces lawv tsim nej cov Hmoob Tshaj ne ne. Tam sim no puas muaj? Muaj tseeb lawm. Yog nej cov nom nyob hauv lub teb chaws Nplog no Hmoob na, nej tsis kawm ib qho Hmoob cov teeb meem no na, es lawv muab cov Hmoob cov pej xeem no na tsim txom li tus poj niam no na, tsim txom ib tug tag, ob tug, peb tug, plaub tug, tsib tug, ces txog nej cov nom Hmoob no thib no, nej cov ntsej muag nom Hmoob Nplog no na. Thaum ntawd ces txog nej tib tiag, nej puas keej npaum li uas nim no uas huam nab kaum ntag pov cai na, yawg poj xwm na, es ua rog tau 15 xyoo es yeej teb yeej thaw, es tuaj txog tim no Looj Ceeb thiab Phab Kheb es Kham Aib hais tias kom nim no poj xwm mus tua nws tus txiv hluas saib Hmoob Cob Fab nyob rau phom hom na, Lauj Thoob na, nws txiv laus xwb, Lauj Thoob txiv hluas xwb, nws tsis kam tua na, nws hais tias teb chaws zoo lawm, coj sawv daws sib haum na. Lauj Thoob nws tua pov tseg ne. Ntxiv ntawd txhua twg thiab, Lauj Foom na, pab tha, huam nab Phees Pham nyob rau nram Vees Cas ne, tom qab ntawd ua cas muab Lauj Foom puv txag xa rov qab rau xeev, ces muab tshuaj los nws tag kis nws sawv los ces ntshav tawm tawm qhov ntswg xwb. Tshuav tus twg thiab, yawg Faiv Ntoj na, tus yug cov Nplog liab no zaub mov noj na, thiab nws yog tus nim no kom peb txiv xeeb ntxawg no muaj 100 choj nyiaj na mus yuav riam phom nram Nyab Laj na, coj rau lawv ua kas pas tis vaj na. Es txog thaum kawg nws ua cas? Yawg Faiv Ntoj hais rau yawg Kav Xom thiab Xwm Paj Nab Voos nkawd hais tias kom txhob mus tua tua cov Hmoob tom hav zoov lawm, es cia Rub los ua phooj ua ywg. Ua cas lawv ntxias yawg Faiv Ntoj mus sab laj rau nram Xab Mas Nab Khes. Faiv Ntoj tus vauv thiaj hais tias txiv os, tsis txhob mus os, mus nrad ces lawv muab koj tua pov tseg os, lawv lom koj. Nws thiaj coj Faiv Ntoj khiav rau tom xeev ne. Ces Faiv Ntoj thiaj cov mus nyob Looj Hej, tus vauv thiaj tuaj mus pem Suav, rov qab txog Nplog muab ob tug vauv ntawd tua tag huv si ne, ob tug vauv Hmoob Yaj na. Es nej cov nom hnub no na, nej puas muaj txiaj ntsig npaum li uas lawv cov huam nab no na? Nej cov no dev thawj thiab xwb na, yog nej tsis kev khais cov pej xeem Hmoob Nplog cov teeb meem na. Twm lab liag tas ces tua twm no xwb, txhob xav tias cia lawv tsim cov pej xeem Hmoob nyob tog Xaus Pos Pos Los no es nej ua ntxoov tes saib. Cov no mas teeb meem tag ces nej cov dev thawj thiab ntawm nej yog tus thib ob no mas yog. Kuv muab hais tus kawg na yog, Dr. Yeej Dam nyob teb chaws Amelikas no na, los mus lav liam na. Phu ne Kiab Pov Phas twb hais tias lawv pab no pab Nplog liab tau 44 lub xyoo es thiaj muaj yeej thiaj muaj lawv lub liam na. Tam sim no Yeej Dam ua cas? Nplog tsis suav Yeej Dam ne. Yeej Dam ces los nyob twb niag tsis muaj qab hau ua dab tsi li. Es nej cov no puas piv rau tus Yeej Dam los? Mas hnub no kuv hais rau nej cov Hmoob nom tswv Hmoob Nplog na, ua nej txoj hauj lwm tib thaiv pej xeem Hmoob uas muaj kev caij tsuj li cov no. Es txhob cia peb cem cem nej, peb cem cem nej ces peb rov qab cem peb thiab na os. Ntawm no yog muab hais cem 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 nej na, tab sis yog kev hais kom mob siab xwb xij lug xwb na. Tam no yog npis muaj.